Hello. Ang live rok phaiya balokha do, mane tamo sanai agi je phaimani. Bai nwng Dosramo da tong kho tabuk? I Dosramo no tong kho. Agi phuru first channel khuluk phuru ang live phaikha, tabuk hwnkha hwnkhe phaijiya balokha. Hi, hello. Belai kheno hambai. Bye bye. Hello. Tini khe norok bai live kok salainani phaikha. Ano logi ri tongma bagwi norok jotono no hambai. To vlog bai ang tini nini live first. Thank you so much. Hi bai. Hello. Bai hambai. Nono bo belai kheno hambai ani support khai tongma bagwi, ani video rok nai tongma bagwi. Hinkhe norok diborni mairok chabaikha norok jotono. Tabuk to bwswk baji tongo, 12:30, mairok chabaikha jotono. Hambai. Ang bai family wngma bagwi, new subscriber bagwi belai kheno. Bai nini para boro sing khamo? Ani para asol hwnkha hinkhe Bisramganj side, Herma kwlaio do. Ang tabuk tongmani hinkhe Khumulwngo tongo, Dosramo. First time live da bai? Agi first YouTube khuluk phuru live phaikha. Tabuk phaio kata. Phaiya balokha onek, tabuk 10K laimani pore se phaio. Kaham da bai, i kaham no. Maile chaya kho bai ang. O, koita rogo chanai sa? Nini duty koita o paisa bai? Ko 5ta, 5:30 rogo paio, hwnkhe jodi no kunu phuru delivery tongkha, hwnkhe hor rok wngo 8ta rok baji. Bai, mai da chakha cha, chaya kho ang mai. Tini ang mai tubuliya. Wolongo se fried rice nahar chasina hwnto. Ang daily daily nini video naio, tini bo naikha. Hambai belai kheno nono mwnai. Belai belai khe hambai. Bai nwng kaijak kha da hino? Kaijakya kho. Vlog three rogo. O, tamo mui songsa? Kaham no, nwngla kaham da tongsa? Tini satung tungmani mar wngkha na. Hello. Bai, full support. Hambai belai kheno mwnai, norok tongma bagwi nango tabuk jora. Tigi tongkho hwnkha hinkhe mane kwbangma borok rokno sao do YouTube o subscribe rok views rok kaya hwnkha hinkhe bwkha thwi thango hinwi, but norok ano hamjakma support rwi tongma bagwi ang tabuk jora tigi tongkho. Belai belai khe hambai norokno. Hi, Bijoy Debbarma. Hello. Tamsogo. Bai nwng bai malai da mano? Mano. Phaidi, bo jaga malainai ano sadi. Khumulwng phano phaidi, Khoyarpur sini showroom phano phai malai mano. Gari paya khe tamo wngba, gari paya phano phaya khoi malai thang paidi. Bai, nini dara ni sori rok tabuk bahai wngkha sa, agile aswk sori rok chaya ni da. Mota moti hamkha. Satung tungkho i. Bai, gari dam da barikha, i barikha, 4% barina hinwi samani dam barikha gari. Dibor kaham, i dibor kaham. Agi bo channel tongo, jotono ano support khailaidi. Haino support khaibaidi jotono bono bo. Chwng chini nijeni borok nijeni borok support khailai, hwnkhe sab support khainai ba chwngno he da. Nijeni borok nijeni borok support khailai chwng kuchuk kala nangnai. Agartala o. Mwnai Grand Vitara ni full details phunukdi. I next video phunukna nai tongo. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini oro o Nexa ni building tangwi tongo do. Amo paikha hwnkhe joto Nexa ni stock phaibainai. Tophano tabuk to order khaina haga hwnkhe sokpaio. Aboni bagwi next week o habwi tongo Grand Vitara, ang phunukgano video tubuwano. Ang khai Khowai ni. O, jotono dibor kaham bai tei dara songno dibor kaham bai. Tabuk K10 ni dam bwswk rok wngkha, CNG da petrol? Tamo khai tongsa eko oro no achugwi tongo tini hwnkha hwnkhe ang Khumulwng showroom o se Khoyarpur o thangliya, tini Khumulwng showroom o tongkha. Khumulwng showroom o achugwi tongo, norok khe tamo khai tongbai? Bai nwng bwswk jora porijak? Ang hwnkha hwnkhe kubui kokno sawano ang ani 15K o phaikha hwnkhe norokno sanani hinwi tongo, aphuru norok ani video naibaidi ang jotono sai khwnarwo, aphuru bo jora porikha ang. Tei ani life ni mane ang bwtwi khe orogo sokpaikha, bahai khe amswk jora sokpaikha, norok jotono no ang sai khwna rwano. Norok ani 15K dati dati kari bai da ano, hinkhe norok ani question tei answer ni video nugwi manai. Norok je question khaimani aboni no answer rwnai ang a video o. Ang gari nahar se maya wng tongkha bai, ani mwnai ni nok kanai mas rogo phano ang super booking khainai phainai. Phaidi, phaidi, sure phaidi. Ang comedy akuri no hora nongno. Bai nwng bai tamo bai khajak tamo. Mano, tamo hai ang nai mano. Ani mwnai rok kwrwi se, emne khe ang saichung si, mwnai kwkwi rok kwrwi ani. Hi, hello. Norok bai baksa kam khainai Binod no tita se bai. Chini team o no kam khaio bo. Bo ayang Khoyerpur o thangkha tini, selajago hinwi oro. Vacancy rok tong da tong showroom o. Vacancy to chini team o to nangya kho do, but onyo team team tongo. Nangwi phano mano borok, norok aro thangwi biodata rok rwngya di. Biodata rwkha hinkhe jodi jaga tong hinkhe norok no narwgano. Mwnai nwng Herma parani da, Hermani no ang. Okay, hinkhe live nailiya. Live o hinkhe norok kok salaina phaimani hinkhe norok onyo je swngna khe swngmano, but 15K kakha hinkhe bo ani question tei answer ni video phai tongma ba, norokno saka aphuru jotono swng norok je question khaimani a question khaima rokno ang joto answer rwi sanai norokno. Je norok je swngmani jotono answer rwi sabainai, norok je ano bwswk jora porijak, boro kam khai tong, ani para boro, ani ama babu da tong, ani income rok bwswk, ang boro kam khai, amo norok swngmani joto answer rwlanai chwng aphuru 15K kakha hinkhe, akon bai video naio full support khai tongo. Asing tongnai. Hambai belai kheno. Ang gari paiphu help khaidi bai. Sure, sure, help khainai phaidi. Ang je nangmani manwi no nono thepari akhorwi rohornai, nangya manwi no khe nono rohorglak. Tangwi hinkhe je nangya manwi no nai nai rang waste khai tamo lab ba he da. Bai nini year bwswk wngkha sa? Ani year hwnkha khe kom no kho, 24 running. Ang Debbarma option. Job vacancy da tong? Job vacancy chini team o le nangya kho do, Khumulwng team o, but showroom o 14ta hai team tongo, aro borok nangwi phano mano, norok thangwi biodata rwngya di manani phano tongo. Tabuk ani jaga bara da tong? Ehe, bara tongya, ani pi somoi tongo, oro Dosramo ani asol pi tongo, borok bai no tongwi khlai tongo ang, bara rok tongna nangya. Khe bas. Hello friend. Hello. Tabuk je nini live nai tongnai bisingo ang le nono nini subscriber wngna, ang nini 1K subscribe phuruni simi no nini video naio mwnai ba naio naimani. Hambai belai belai kheno, 1000 subscribe ni simi tabuk 10,000 subscribe jora ani logi tongma bagwi belai kheno hambai. Future o bo tongnai ani logi no. Phone bai hambai, nokno bo hambai. Bai nwng chini yang Khowai phai da mano sagadi. Ang thangkha Khowai o thanai bosoro do. Ani khoroksa bai ni Kalbelpur thangkha, Hatkata o thangkha. Hwnkhe taklai this year o thanani hinwi uansugwi tongo, bai song ano phaidi hinwi tongo berainani. Aphuru phaikha hinkhe norok joto bai malainai ang Khowai o haikhe hinkhe. Je Khowai ni borok norok joto bai malaiyana. Top model price bwswk? Hwnkhe wngkha Eeco top model. Eeco ni bisingo hwnkhe top model o kwrwi do. Eeco ni bisingo tinta variant phaio, 7 seater petrol, 5 seater petrol, 5 seater AC CNG. O tinta se phaio, top model o kwrwi ta. Tinta variant phaio. Tei Eeco ambulance rok bo nai mano, abo hwnkhe to joto borok naiya bwle he da. Abo hospital rogo se najago. Qualification 10 pass, madhyamik pass, 12 pass nangnai. Bwswk nang. Bai jotoni sai gari dam kom bobo sala. Espresso tei Alto K10 sobse Maruti Suzuki ni kom dam. Arena ni bisingo ta. Tini se nini live no nuksio friend. Hambai belai kheno, ang bo tini no amswk dini pore live phai tongo. Sabo sabo ni channel tong ano sadi, ang subscribe khainai, ano bo subscribe khai rwdi, ani 1K sub miya wngo. Congratulations mwnai, nono support khai tongnai, tamo jani mwnai de kwlai kha, tamo ani chokra dang ang kun semya bat nang ano bai nong kha ba ang nono sai tongkha. Jotono support khailaidi bono bo, chwng nijini borok nijini borok support khainai thanglaina nangnai he da na. Nijini borok nijini borok support khailaiya hwnkha khe chwng bahai wnglaina ba, chwngno sabo re support khainai ba. Like done bai, kaham da tong nwng tabuk boro sa? Kaham no, ang tabuk showroom o phaijak Khoyarpur o. Maso 3 lakh rwkha khe amo hai bwswk EMI bwsa kwlaino. Tam gari no nanai abo 3 lakh rinai. Khumulwng Baleno rok tubuya da bai? Tubu do, o chini Khumulwng showroom o hwnkha khe tabuk kwtal khe showroom swnamjakna nai tongo. O bosoro no swnamjakano servicing center, second hand joto display khaijaknai, hwnkhe Nexa ni joto gari phainai, showroom kotor khe tangjaknai. O bosoro Khumulwngo already project ongkhorjak, oro no servicing center wngbainai, aphuru norok joto Nexa tei Arena ni gari oro no manbainai. Phaibaidi do, aphuru jotono oro chwng tei Khoyarpur rogo thana nangala, amsa hajar hajar chwng aphuru thalaina nangala. Orange colour da tong? Orange colour to Espresso o orange rok le phaimano yoko, but grey, white, black, hwnkhe nini red, omo hai rok tongo ta, blue rok tongo. Bai, ano bwrwi masa nairika di. Bwrwi to ani yago to tabuk kwrwi, ani dol rok bo amswk kwrwi no, norok no ani family, ani dol. Hi, hello. Ang kaijiya kho, o. Mano no kaham life partner manai jotoni bagwi no Ishwar rok kaham borok no rohoro he da. Kaham da tong bai, kaham no tongo, nwng khe? Debbarma mwnai nwng tongma jaga khe Grand Vitara kwrwi hai da mwnai? Tongo do, next week o habainai Khoyarpur showroom o. Tamoni bagwi hwnkha khe kwbangma borok no ano swngo Nexa ni gari tangwi phunukya hinwi do. O norok je phainai rok Pallavi Motors phainai rok borok yang debra side o building paya phunukna abo hwnkha khe Nexa ni bagwi swnamjagwi tongo. Tei yang side hwnkhe to Arena norok habwi thangbai bai khna. Aboni bagwi Nexa ni building paikha hwnkhe joto Nexa ni stock to manbaini norok tabuk hwnkha hwnkhe tophano gari, chini je Nexa ni stock chwng abo Rani Bazar o godown o tongo ta. Norok naina hwnkhe phaidi, norokno twlangwi phunuknai. Sister, nini para biyang? Ani para hwnkha hwnkhe asol para hwnkhe Herma, Bisramganj side, ang tabuk Dosramo tongwi tongo. Ani pini rok. Celerio old 4 year rok ni dwra tong? Second hand ni to ang naiya, second hand ni naina hwnkha hwnkhe Dara David, bini number ang norokno ri rw, norok ano ang bai kwrwngdi, ano contact khaidi. Aw bai no kwlaio. Ani age 19 se o. Do, do. Hambai mwnai. Sunil Debbarma, dam rok bwswk sadi bai, buini hai rang rok kwrwi ba dam rok kom ni gari no mannai hai se. Dam hwnkha hwnkhe norok Alto K10 Espresso hwnkhe norok 5 lakh on road hwnkhe norok manwi mano, LXI hwnkhe VXI petrol rok hwnkhe ta hwnkhe CNG nana thangkha hwnkhe 7 lakh rok thango. Bai dibor ni mai chakha da? Chaya kho, ang teisa tongwi se fried rice nahar chana hinwi tongo Khumulwng ni. Eeco, o, Eeco ni tamo swngkha mo, bwtha gari nai se manai gini, Eeco 3 lakh, o, Eeco 3 lakh rwkha hwnkhe maso 9000 rok kwlaiyan. Baleno top model on bwswk thangno bai? Amo Baleno ni bisingo charta variant ni phaio do, Sigma, Delta, Zeta tei Alpha phaio. Norok jodi no top model nana thangkha hwnkhe, Alpha nana thangkha hwnkhe 12 lakh hai thangnai, 1180 hai rok thangnai. Dara Mentu, ang nono tabuk sub khai rwna, ano bo sub khai rwmano. Khailaidi, khailaidi, subscribe khailaidi, jotono help khailaidi. Grand Vitara Alpha bwswk bai? Grand Vitara Alpha ni bisingo jodi no norok electric mano do aro hwnkha hwnkhe electric variant nakha hwnkhe norok 21 lakh thangnai, hwnkhe jodi no norok petrol variant simi nakha hwnkha hwnkhe 19 lakh hai thangano. Celerio old da mano? Celerio old le kwrwi khe. Tabuk kwtal kwtal new generation kwtal kwtal phai tongo he da. Bai nwng bo bwrwi naithok no ble. Hambai belai kheno hambai. Bai ni para borosa? Herma, ani para Herma o. Bai nwng video edit khaimani tamo apps sadi kisa bai please. Ang video edit khaimani hinkhe InShot bai khaio ang. Agi first video ang first YouTube channel o happhuru, mane YouTube channel khulukphuru hwnkha hinkhe KineMaster bai khaimani, aboni pore hwnkhe ang InShot bai khaikha. Ta InShot bai khaidi, onek aram se video kaham kaham khe edit khaimano, smooth khe edit khaimano. ZXI CNG plus petrol tabuk bwswk, tam gari ZXI CNG. Hwnkhe bai sini yang se bwla Bisramganj serma de, ek side hin tang khe. Ang Bisramganj bazar rogo thangya balokha, agi rogo khe thango, tabuk thangjakya balokha ta, yang se tongjago hwnkhe ba kamni bagwi. Eko five seater no 1 lakh riwi nahar khe bwswk suna nangno, bwswk year bai subaino. Amo hwnkha hwnkhe, mane tamo sanai business da khai, job da khai, abo nai si do. Business ni hwnkha hwnkhe private finance hwnkha hwnkhe kisa interest bisi, 7.5 interest, hwnkhe bank finance hwnkha hwnkhe 5.5 interest. Hwnkhe abo norok jodi no private finance hwnkhe 1 lakh rikha hwnkhe maso 12.5 ba 13 kwlainai approx. Hwnkha hwnkhe bank finance hwnkha hwnkhe 11 ba 10 kwlainai, omo approx do, final hisab ya. 7 year ni wngnai ta. Hwnkhe 7 year jora tongo norok nana hwnkha hwnkhe. Hamari Debbarma, Alto K10 1 lakh rikha khe EMI bwswk? 10,000 khainai maso, 10,000. Hai mwnai naithok kaham de tong sadi, kaham no, nwng khe dara kaham de tong? Bai nini number de mano? Ani number tong bole YouTube o rwjak already. Nwng tamo wngwi, tamo bujiliya. Bujiliya omo tamo saka, Bipul Official. Do bai next nini live o malainai do, ani phone charge kwrwi kha. Do, do, ako malailainai. Norok jodi no ang bai WhatsApp o friend wngna khe wngwi bo mano. YouTube ani number rwjago, ani WhatsApp number nainai. Ano WhatsApp bai hi khai ridi, norok bai ang jotono WhatsApp o friend tongnai, kwrwngwi tongnai do. Ang kuno problem wngjakya, norok ang bai WhatsApp o friend wngwi tongwi mano do. Suzuki ni five seater gari bobo. Suzuki ni five seater gari hinkhe norok tam tam manai hinkhe kwbangma no five seater mang, K10, Espresso, Celerio, WagonR, hinkhe nini Brezza, Swift, Dzire, omorok jotono five seater gari. Sudu seven seater gari hinkha hinkhe Eeco bai Ertiga o se norok seven seater gari manwi manai ta. Bai nwng tamo wngwi para tongliya sa? Ang o yango se kam khai tongo hwnkha khe Khumulwngo to chini kaisa outlet tongo, Khoyerpur o chini main branch, aboni bagwi para ma tongya wngwi tongkha ta, yang nogo, nokni borok kagwi ma tongphaikha. Ang maso waisa ba 3 mas rogo waisa rok se nogo thango. Nini salary rok khai bwswk sa? Paithak Debbarma, hambai o question swngma bagwi, but sorry, nakardi do, ang o question oro answer ri manglak. Next ani 15K kakha hinkhe aphuru question answer video phai tongo, aphuru norok ano swngdi, ang norokni omo joto answer rwnai. 15K kakha hinkhe chwng joto answer rwnani. Tei kisani bagwi norok ano naisingdi, tei support khaidi, dati dati ano 15K kari rwbaidi. Bai 4 lakh rok rwkhe Alto 800 manai de. Alto 800 tabuk phailiya do, ban wngwi thangkha tabuk hwnkha hinkhe Alto K10. Next Alto 800 phainai, abo tei prai 1 year ni upor nangnai, kwtal generation phaina naio Alto 800. Omo hwnkha hinkhe chwngbo update manjakno chini company ni theke. WagonR CNG bwswk khe mannai on road? On road WagonR CNG 8 lakh kheno manwi mannai norok tabuk. Thanai o 7 lakh 80 hai tongmani, 4% barikha bas, 8 lakh wngwi thangkha ta. Ang nono support khaio do mwnai. Support khaio mwnai, okay. Hambai belai kheno dara nono. Ang nono paiphlaiya hambai rwo. Monica Debbarma, mwnai Grand Vitara ni dam rok bwswk rok nwng nai kisa sadi. Ang kisa choice khai tongo mwnai. Sanai dara nwng ano ani number nainai, ano kaisa call phano khaidi, ba ano WhatsApp o kaisa SMS phano khaidi, ang nono details rwano jotono. Comment kaisa khai rwdi, ulo ang sub tun rwnai. Brezza khe bwswk sa top model sunroof gwnang? CNG hwnkha hwnkhe 14 lakh, CNG ni top model hwnkhe 14 lakh, petrol ni top model hwnkha hwnkhe 15 lakh thango ta Brezza ni bisingo. Bai, ang nono hamjago. Do, jotono, chwng jotono hamjaklai he da, jotono hamjaklai miling tonglaina nangnai chwng. Chwng nijini borok nijini borok hamjaklaiya, khairoklaiya khe bahai wngnai ba he da. Brezza ZXI CNG on road bwswk rok khai mano, down payment bwswk nangno? Brezza ZX CNG on road hinkhe 14 lakh, bini down payment hinkha hinkhe minimum 2.5 lakh ba 3 lakh ma rwnai top model hinkhe ta. Eeco van price bwswk? Eeco 8 lakh thango, kagoj potro soho CNG. Oi bai tam khai tong sa, achugwi tongo, duty o norok bai kok sai tongo tabuk, live o phainai. WagonR CNG variant ni thung on road price sadi. 8 lakh on road price norok cash paina thangkhe norok 8 lakh khe manwi manai do. Neo Celerio khe bwswk rina nang? 1 lakh rikhe mano norok. Minimum 1 lakh rikhe norok manwi mannai. Bai Baleno gari bwswk? Baleno bo model Sigma, Delta, Zeta, Alpha, CNG da petrol. Hai bai nini video daily naio ang. Hambai belai kheno Akash nono belai kheno hambai ma rwo. Bai ani number last o 15 se. Oh, acha do akan WhatsApp bai SMS khai ridi. Official Tiprasa nini number tongo ani aro ta manai. Oh, do, do, dara akon. Ang save khaina wana no kaisa hi khai ridi do. Monika Debbarma mwnai Grand Vitara car ni dam rok bwswk nang nai mwnai kisa sadi ang o ka choice khai tongo. Ano kisa WhatsApp o hi khai di dara ang nono details rwani. Suzuki ni sports gari bobo bai, like which Suzuki cars scores 5 star in safety rating, Swift, six airbag all variants, hinkhe Dzire bo six airbag all variants, hinkhe tabuk kwtal WagonR hapkha abo bo six airbag all variants, safety ni bagwi belai kaham. Eeco gari 7 seater 3 lakh rwnai EMI bwswk kwlaino, 10,000 kwlainai maso. Orono sadi mwnai. Bai nono bui blue sankhai kebono ta rwdi chwla masa mung solai live o phaiwi borok rokni pic riwi viral khaio bai. Amtwino tabukni dino chwng mane nijini borok nijini borok hamya khailaio, kaisa borok kuchuk kaham khe bono hamya khaio, amtwi rok ta khaijadi please, norokni thani request je amhai khlainai borok. Ani chaya rok khaima tongkha hinkhe, ang chaya rok khaima tongkha hinkhe ano nakardi, ano phwrwngdi, norok ano sadi mohai video ta khaidi, mohai kam ta khaidi hinwi ano phwrwngdi, ang norok je samani ang joto kok, norokni kok bo khwnanai, ang khwnaya wng glak, but ano amtwi hai khe hamya rok ta khaidi, amswkno request khaio. Bai nwng tabuk rignai de kanjak, ihi rignai ya, suit se kanjak chwng, oro rignai rok ma kanya bla. Chini oro tam tam dress allowed tong hinkhe eba kurti eba khe formal suit rok ta amo rok simi allowed. Nini all YouTube channel ni video ang all naio mwnai. Hambai dara nono belai kheno norok support khai tongo, bagwi ang amswk jora kuchuk kai tongo dara, hambai ano bwskango support khai tongdi do. Baleno Delta petrol on road price bwswk? Delta petrol on road hwnkha hinkhe 9.5 lakh norok manwi mano do. Sigma hwnkha hinkhe 7 lakh 70 hai thango. Eeco Neo top CNG 5 seater, CNG airbags bwswk? Amo hwnkha hinkhe hapaiya kho do, hapainai, hapaikha hinkhe norokno sawano tei chart bo ongkhorya kho, chart ongkhornai Neo kwtal 4 bars hinkhe swlaijakmani chart list mano no ongkhorano khwna soni rogo, Monday rogo ongkhorano. Sadi, bo masa nai tongo, chang masa nai. Omo ba YouTube ni amount ya ble, nini job ni salary se swng ble, omo le tabuk no sai mano nini viewers rok nwng chini bagwi aswk boda khai maya ba. Khai mano, khai mano do, norokni bagwi, norokni bagwi khai, ang samni bagwi khaina ba. Ang norokno kubui kok sawano chwng oro fix manwi tongo. Monthly hinkhe chini fix 15K manwi tongo. Hinkhe chwng extra target supungwi mankha hinkhe chini extra salary tongo. Mane salary bo hinwi mano tei incentive bo hinwi mano abono. Amo hai tongo. Hinkhe chwng abo chini kunu thik kwrwi, but monthly kunu phuru 20 ni upor thango, kunu phuru 30 ni upor thango, kunu phuru 40 ni upor thango omo hai. Tobo maso 20 ni upor thango ta. Omono ani, chini salary oroni. 7 seater CNG tamo gari tong? 7 seater Ertiga ba Eeco. Tei kaisa norokno samani, tam sanai oro first job khaina phaikha hinkhe norok join khai phuru amswk salary kwbang manglak, kom ni theke no start ma khaio. Jephuru nini kaham, kam khaimani kaham, nini performance kaham hwnkha hinkhe nini salary 6 month bai no nwng amswk kwbang kwbang khe nini bariwi thanai, nwng belai kheno mane kam se kaham khaina nango oro, amswk se tei kunu ya. Nwng daily da tong Khumulwngo tamo mwnai? Ehe, daily ya dara. Agi first join khai phuru hwnkha hinkhe ang amswk kam rwngya kho phuru hwnkha hinkhe Khumulwngo no achugwi ma tongo. Tabuk hinkhe jephuru kam niji niji no joto khaina rwngbaikha hinkhe tabuk hinkhe joto Khayarpuro ma thango, Khumulwngo tongo. Tei plus jara jara gari paina haio, bongno borok ano phaina hinwi call khai phuru hinkhe ang Khayarpuro ma thango. Omo hai ta. Eko ben offer rok da tong, kisa inform khai rwdi. 10,000 tongo o maso. Emne khe mane bui ano je comment khaio je 10,000 ni upor kaya Eeco ni offer hinwi, amtwi haino tang emne khe Eeco hwnkha hinkhe chini jotoni no demand gari hai da na norok bo saimano jotono. Hinkhe Eeco gari demand kar, aboni bagwi offer amswk rwya. Offer kwbang rwmani hinkhe bo gari no saja man. O gari je sell thangya, choliya, aborok no sidi. WagonR CNG petrol 3 lakh rwkhe bwswk rok wngnai EMI? 9,000 rok kwlai, mane 9K, 9K, 9,000 maso. Bai nono 100% support khlaio, ang nini vlog daily naio. Hambai belai kheno Sakolom Debbarma. Brezza top model kisa price. Brezza CNG hwnkha hinkhe 14 lakh, petrol variant hwnkha hinkhe 15 lakh, highest top model. Bai nwng hai bwrwi mankhai chakhamu kaijakna bagwi. Manai nini bagwi bo tongo, ang bo tongo. Bai nwng hai Delta petrol best model se on road price. Delta petrol, aw, aboni sao Delta plus hwnkha hinkhe 9 lakh ni upor thango. Belo kobo ta, Baleno, Fronx rok ta. Bai Lisa live khaima se bini pic no viral khaio waisa. Aw, amtwi hai khailaima chaya hai da. Jodi no norok je samani viral khainai a borok jodi no ani live rok nai tongkha hinkhe, please ang nini thani koio nwng ani live rok chajakya wngwi tongkha hinkhe ano phwrwngdi do, ani tongma chama rok chajakya wng tongkha ano phwrwngdi. Chwng nijini borok nijini borok phwrwnglainani kuno problem kwrwi, ano phwrwngdi, ang nokni joto kok no nanai. Norok ano je sai tongo je mo hai video tubdi, mo hai video tubdi, ang a video no tubnani chaitogwi tongo tei tubui tongo. Norok ano sadi ang bahai bahai video khainai. Tungphla mai maro rok ta fan phaisio. Ertiga ni details sadi mwnai 7 seater. Ertiga bo same Brezza hai, top model 14 lakh, highest top model 15 lakh thango, hinkhe best model 12 lakh VXI. Showroom o ang thangwi gari kwtal nai phaikha ta mwnai, nwng tongma jagani car ta o. Hinkhe nara nakha sa dara. Ang bo jaga sokphai, ang bo jaga sokphaikha. Ang bujiliya tamo saka. Thank you, chwng tabuk khai sai mankha nwng onek no borok kaham, always support tongnai. Hambai belai kheno. Ertiga 4 lakh rikhai bwswk EMI wngnai? Ertiga 4 lakh to rinai hin saka do, VXI de nanai, ZXI de nanai, bo model. Hi, hello. Bwswk salary in first join? Experience bujiwi. Nwng agi bo jaga kam rok khaijak, amo nai se salary bo kwbang mano first join khai phuru. Hwnkhe amo hai ta, hwnkhe ang to first oro Suzuki o kam khaina swkang agi Honda showroom o kam khaiya de ba. Hwnkhe aboni bagwi ani first ang join khai phuru no ani salary 10K kheno ang manwi mankha ta. Bai second hand Ertiga bwswk o, second hand le ang naiya, second hand o Ertiga stock bo nukya, second hand mane chwng price rok saimaya phano stock bo nukya no ang. Scorpio, chini oro to Scorpio gari kwrwi, norok sai mano Suzuki o Scorpio kwrwi. Khwna sadi mwnai ani registration number da phaikha, nwng kisa nai da mano. Mung tamo sadi, ang naiya no mung ano kisa sadi. Insta da tong friend tongo. Insta bo tongo ani, ani Insta ni bumung kha Your Fab Sally, norok ano aro thangwi follow khai mano do. Eeco 7 seater 3 lakh riknai. Oh. Iko seven seater hwnkha hwnkhe petrol wngnai aro CNG phaiya do. Second hand car Alto bwswk rok tabuk. Second hand de ang naiya, price rok sai mangala. Second hand ni alada borok tongo. Mwnai Grand Vitara petrol khe bwswk sa? Bo model? Bai. Sion la bai. Sion nogo no balance kwrwi wngjagwi nai, selejagwi tongo, bini ma song nogo kwrwi. Ano kamo ta thangdi hinwi tongo tini. Mwnai nai. Bai khwna Khairpur showroom khula bo tong. Roibaro khulaya, sombaro se khula. Sombaro. Nwng ano kok chwng riya. Oh, riwano, riwano. Hello. Ritus lachiya da. Sanjit Debbarma do ani registration da phaikha kisa sadi. Dara nini gari tamo, nwng bo maso gari namani kisa sadi, ang nai sai rwano. Bai hwnkhe service center khe khula de wngno, ang gari swnamna rijak hi. Roibaro hwnkha hinkhe joto staff rok phaibaiya, aboni bagwi khula wngya. Nwng kisa kosto khe sombaro phaisidi, sombaro khe joto khula manai. Ha, tongphai tongkha khe. Tamo songsa bai. Benta. Bai khe maisa ini ano maisa dinwi ring tongkha. Ang bwkhani khai mana kha. Koloma. Kokonani moi. Tawan. Bai hinkhe service center khe khlai da. Iko January month. Acha. Da kon ang nai nai na, nai nai sawana dara. Tamo aswk lerkha sa borok registration rwna namswk lerkha, belai lerkha bwla sa, 3 mas wngwi tongkha la sa. Bai Wagon R second hand bwswk. Haino hai sai tongo, ang second hand naiya do. Mwnai Seli ni juice ni comment ta pori di. Do, akon. Bai nono ang swkango nukha ble, dara Joseph bai nwng lama o bathak tongphuru o. Chwng aphuru showroom rogo thangwi tongna ba kun jaga ro mairok chana thangwi tongna. Eeco van 4 lakh rang rwkhe EMI bwswk kwlaino? Eeco 4 lakh rikha hinkhe asto 7000 rok se kwlainai, kom nangnai. Eeco mwnai. Teibo vlogs ma H ni haiya. Tabuk daily no update rwi ta. Mwnai ni tabuk vlogs ma agi ni haiya. Tabuk daily no update rwi ta. Somoi manphuru hwnkhe dara ang rwo vlog. Somoi mayani bagwi se do. Tei plus vlog khai bo views rok kaya hwnkha hinkhe belai kheno bwkha kosto nango video rok rwna muchungya aboni bagwi. Joseph da phai tini office o. Joseph ayang Khairpur o haijak khna. Hello, hello. Bai Alto 800 na khe bwswk dam tabuk? Alto 800 phaiya kho, thanai Alto 800 ban wngwi thangkha, tabuk kwtal Alto 800 new generation phainai. Abo tei 1 bosor hai rw nangnai. Kisa wait ma khaisinai ta. Good afternoon, sister. Nono bo dara dibor kaham. Espresso ni registration de phaikha, 1 month wngkha simna. Dara, dara ang nono sini thangkha. Ang oko swkango nwng swnghorma dino no swngkha dara, borok next week bo hapnai hinwi sao. Ang nono hapkhe sahornai, call khainani hinwi tongo dara. Anuradha Debbarma, gari bwswk. nang nungya kok saka bo. Norokno puilano sana muchungo, jara jara nang nungya kok sanai rok, please norok ta naidi. Amtwi khe hamya hamya kok rok ta salai di amsukno. Belai kheno mane amtwi hai rok wngmani chaya kwlaio, nokni thani kunu kam kwrwi hai se wngna. Aboni bagwino norok buino buino amtwi hai khe comment rok rwo, amtwi hai khe buino amtwi khaio. Buino buino amtwi khe ta khaidi comment rok. Norok jara jara o video ani live nai tongnai rok norok bo nugwi tongna hai da, sabo tamo comment khai, sabo tamo swng. Norok no sadi omo hai rok comment khai khe hwnkha khe bahai chara cha chaya. Mane amtwi hai khe wngma rok ang khe tamo sanai niji niji se abo khlaimani lachima singjak kwlai bwle hai da na. Nwng niji niji se lachima singjak kwlaio, nini bumung no nwng niji niji se hamya khlaima kwlaio. Oi friend, tamo comment reply riya? Comment reply rijaya kho da. Oi bai, nwng salary bwswk man? Ang thaisingo sai khwna rwkha ani salary, norok thaisingni kisa first video o habwi naidi. Belai khe chini borokni mwkhang kwrak wngbai khe. Mane tamo sanai abono tongmung chamangno, mane amtwi hai hamya hamya nwng tamo borok da, nini kaisa respect khai. Amono sao mane kunu kam kwrwi bongni yago, bongni tabuk kunu phano kam chai kam kwrwi buino amtwi khe hamya sanani, amtwi khe kok hamya hamya words tikhlainani, belai khe niji niji sak sak se lachima hai wngo amtwi hai rok wngkha hwnkhe kobor hai ma. Hello bai, Brezza CNG on road bwswk? Base model 12 lakh, ZXI 14 lakh. Oi bai, ano recharge kisa khai rihor di. Recharge khaina to ang nono sisi siniya kho, bai khe first recharge khai rohornai, nini number rok bo kwrwi ani rok. Nini showroom Khowai dogano thang nono nukya, showroom ni tamo nai. O, adino ang thangjakliya na, yango Khumulwng rogo wngkha na dara. Hwnkhai mwnai, hinkhe mwnai Delta petrol minimum down payment bwswk man tei EMI 7 year ni bwswk phaino? Minimum down payment oko wngnai 1.5 lakh wngnai, hinkhe 7 year ni EMI monthly 14,000 wngnai. Sai blue rwdi, ano sabo comment hamya khai abo. Mwnai Grand Vitara Delta model on road bwswk price kisa sadi. CNG ta na petrol? Elisa with family. ZXI o CNG tongo da bai? CNG tongo. ZXI o CNG tongo, ZXI Plus o se CNG kwrwi. Bwkhanai khaina gana. Hambai mwnai nono kaham hamya sama bagwi. Au, chwng hai kheno share khailainai, kaham hamya ma salainai. Norok bo kwbangma borok ano comment hamya khaima rok ba kwbangma borok hamya sama rok, aborokno ang norokni thani share khai saka, norok ano sao amtwi rokno ignore khaidi hinwi. Norokno comment rogo nugwi tongbaio he da, bo borok hamya sa, bo borok kaham sa. Amtwi hai rok ta khlaidi please. Ang norokni thani request khaio, ang norokno jobo joliya, just norok ano amtwi hai khe comment rok khlainai. Lachima hai ta rwdi, ang lachijago amtwi hai rok wngkha hinkhe. Ang bo kaisa kaham khe kam khai thana hinwi YouTube rogo habo. Abono norok ano support se khaidi, support norok video naiya muchung hinkhe ta naidi, amswk se. Ang khe Khumulwngo thangkhe nwng chamani Khowai dogano ta o chanano ang ma thango. Ang Khowai to chaya dara, Khowai rok chaya se ang. Ang Khowai rok chaya kho masa phano. Gari ba tabuk.